Saam number 1. Lungawinak taktak. Miṭhalo pawl ih ruahnak pekmi a sang lo ih misual lamzin in a thlun lotu le Pathian a hmuhsuamtu pawl lakih a tel lotu cu mi thluasuah a si. Bawipa ih daan thlun cu a lungawinak a si. Cuih ih daan cu sunzan in a ruat. Amah cu tiva kap ih a khomi thingkung, a tikcu ih a rahmi le a hnah tla a voi dah lomi bangtuk a si. A tuahmi kipah a hlawhtling. Asinain miṭhalo pawl cu cubangtuk an si lo. Thli ih semhlomi fanghi vek an si. Miṭhalo pawl cu Pathian in a hnong ding, misual pawl cu miding lakah an tel lo ding. Bawipa in miding fehnak lamzin cu a kilveng ringring, sikhalsehla miṭhalo cun siatralnak lamzin a zawh. Saam number 1.